Оьрсийчоьно Украине дӀахьуш йолу тӀеман тактика хьекъале ю, элира Кадыров Рамзана. Критика йира массарна а хезаш армехь хуьлучу проблемех латкъамаш бечарна, къаьсттина герз ца тоӀарх дуьйцучарна. И дешнаш бӀостанехьа ду Нохчийчоьнан урхалхочо Оьрсийчоьнан инарлех лаьцна хьалхо дӀахьединчуьнца. Иштта дуьхьал ду уьш ЧВК «Вагнеран» куьйгалхочуьнца Пригожин Евгенийца. Чиллан бутт бовшцо дӀакхайкхинера шен йолахойн герз къоьлла ю аьлла. Бехке йира цунна тӀеман министралла. Цул хьалха Кадыровс Пригожин тӀамехь хуьлучух мах хадор дуккхаза а цхьаьна догӀура. Кадыровс шен позици хийцира президентца Путин Владимирца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа. Кремлан официалан сайтехь ма-яздара, и хиллера зазадоккху-беттан 13-чохь. Йоккхачу шрифтца тӀеяздина кехат тӀоьрмиг чуьра схьадоккхуш гуш ду видео тӀехь Нохчийчоьнан куьйгалхочун куьйгаш дийгош. ТӀом толлучу Американ институтан аналитикаша хетарехь, Кадыровн воьхна хьийзар Путинан тешам барна кхоьруш ду. ХӀунда аьлча Нохчийчоьнан куьйгалхочун куьйга кӀелара эскархоша кӀезиг Ӏалашонаш кхочуйо украинерчу фронтехь, тылера гӀуллакхаш кхочушдеш. Украинан дуьхьал тӀом боьдучу шарахь Кадырова шен Telegram-каналехь дуккхаза а критика йира Оьрсийчоьнан тӀеман министраллин. Шога дӀахьедарш дира лакхарчу инарлашна. Цу тӀехь цунна тӀетайра Пригожин. Ткъа хӀинца Нохчийчоьнан куьйгалхочо чӀагӀдарехь, берриг а сахьт санна дика болх беш бу, хьахийна Генштабан эпсарийн дакъа а цхьаьна. Путинца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа шен Telegram-постехь Кадыровс иштта баркалла элира тӀеман министраллин Нохчийчуьра тӀаме хьийсочу лаамхой бу бохучарна герз тӀеман гӀирс латторна. ТӀемалочо мохь ца хьоькху, тӀемалочо йист йоккху, дӀахьедира Кадыровс, тӀамехь патармаш тоьуш дац бохуш дечу латкъамашна комментари еш. Цунна хетарехь, тӀеман гӀирс боцуш бисинчеран шайн бехк бу. Къастийна цӀераш ца ехира Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Амма чиллан баттахь тӀеман гӀирсан къоьллех латкъам бинера ЧВК «Вагнеран» куьйгалхочо. Цо дӀахьедора, тӀеман министраллин куьйгалло деш хӀума а ца хиларна, йолахой пхоьазза сов дукха леш бу аьлла. ТӀаьхьо америкахойн тӀеман талламаш бечу институто элира, Оьрсийчоьнан тӀеман куьйгалло ЧВК «Вагнеран» эшамех пайда оьцуш хиллера Пригожинан хьал гӀелдеш. Цо цуьнан накъостий къахко мега, шайлахь Кадыров а волуш. Кадыровн тӀемалочуьнга де дӀахьедар Пригожине деш хила мега. Даханчу шарахь гурахь Нохчийчоьнан куьйгалхочо вагнерхойн куьйгалхочух бакъволу тӀемало ву элира. ХӀинца Кадыровс чӀагӀдо, дикачу тӀемалочун патармаш цӀеххьана дӀадолуш ца хуьлу аьлла. ХӀара видео зорбане йоккхучу хенахь ЧВК «Вагнеран» куьйгалхочо Кадыровн дӀахьедарх лаьцна комментари йина яц.